Улус-Кертахь нохчийн тӀемалоша байина десантхой базбеш шуьйра мероприятеш вовшахтохарх лаьцна омра дина Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира. 2000-чу шарахь Оьрсийчоьнан тӀеман картанаш тӀехь 776 аьлла билгалъяьккхинчу лакхенехь Басаев Шемилан а, Хаттабан а тӀеман тобанашна дуьхьал бевллера Псковерчу десантхойн 6-чу ротера эскархой. Хиллачу тӀамехь царах 86 стаг вийра нохчийн тӀемалоша. Дийна виснера ялх эскархо. Иза вуно доккха хьуьнар гайтар лоруш ду Оьрсийчохь. Москвахь Тверан кӀоштан суьдо цхьана ханна чуволла сацам бина Словакин векалаллин уллехь полисхочунна тӀелатар дина 17 шо долу Нохчийчуьра кхиазхо. И инцидент хилла дӀадаханчу пӀераскан дийнахь. Полицин белхо охьавиллина ву дарбан хӀусаме. Нохчийн къомах волчу кхиазхочунна бехке дуьллуш ду низамаш лардечу органийн белхочунна тӀелатар дар. Дагестанехь ларамаза шен нана йийна 3 шо долчу кӀанта. Бохам хилла кху беттан 29-чу дийнахь Каспийск гӀалахь. 3 шо долчу кӀанта сайга топ тоьхна шен нанна. И бахьана долуш и зуда елла. Хилларг толлуш ю полици. Къастош ду, муха кхаьчна чохь патарма болу топ жимачу беран кара. Гуьржийчохь хилла цу махкахь дехачу къаьмнийн даарийн телевизионан къовсам. 70 декъашхочуьнца къовсалуш толам баьккхина ПӀаьнгазан чӀожера шина яхархочо Кавтарашвили Нанас а, Мачаликашвили Медикос а. Кхача кечбарехь лакхара говзалла йолчу жюрин декъашхоша вуно лакхара мах хадийна нохчийн даарийн. Царна юкъахь дара жижиг галнаш, тӀоберам, хьовла а, кхидолу нохчийн ламастийн даарш. Толам баьккхинчарна совгӀат делла 100 эзар лари. Йоьза олучу заманахь йина а, лелийна а йолу историн артефакташ карийна Нохчийчохь Бачи-Юьртан гергахь некъ буьллучу белхахошна. Царна юкъахь ю божарий а, зударий а кечлуш ухкуш хилла хӀуманаш а, йоьзан дакъош долу герз а, цхьацца дахаран артефакташ.